Ya, selamat datang di channel Supri on Kicau. Alhamdulillah kali ini kita mendapatkan orderan lagi sangkar umbaran untuk lovebird 2 meter dengan bahan yang sama, yaitu besi holo dengan kawat ram anti karat. Untuk kali ini pembeli meminta dibuatkan kandang umbaran 2 meter dilengkapi dengan alas kotoran di bawah tangkringan. Nah, kemudian diminta lagi satu rel skat yang fungsinya ketika burung tidak bisa ditangkap, maka di sini kita bisa skat pakai plywood, kemudian burung hanya bisa terbang pada bagian setengah meter di sini. Nah, ini kemudian tangkap dengan tangan. Ya, panjangnya 2 meter, lebarnya 40 dan tinggi 90 cm. Seperti biasa, bagian depan kita lengkapi dengan dudukan sangkar. Ya, di sini kita dudukan sangkarnya, kemudian nanti burung bisa kita masukkan dari depan ini. Pintu tarikan ke atas. Ya, pintu masih tetap kita gunakan tarikan ke atas. Ya, seperti ini, bisa dilepas. Ya, atau dipasang di bawahnya juga bisa. Taruh di sini. Nah, seperti itu. Kandang bisa kita naikkan di situ, atau kita pegang juga bisa. Nah, kemudian di pintu pasang lagi. Di pintu kita lengkapi dengan kuncian ya. Kuncian ini fungsinya kalau pas ngumbar ya, kita bisa cantolin gembok nih di sini ya, biar nggak dimainin anak-anak. Takutnya pas kita ngumbar ada anak-anak mainan, kemudian ini ditarik gitu ya. Ditarik, dibuka kandangnya, burungnya pintunya kebuka, burungnya lepas. Itu yang kita jagain, kenapa di sini selalu kita kasih cantolan gembok ya. Jadi kalau untuk alasan utama biar nggak diambil maling ya, kalau namanya maling, kawat ini bisa disobek, bisa ya. Ini jagain yang sering seperti itu ya, karena apalagi kalau misalkan ada anak-anak atau ada orang iseng ya, ini dibuka set, nggak pakai gembok, nah burung bisa terbang gitu ya. Oke, desain pintu juga masih sama, kita tidak berubah ya, kita semua bahkan gunakan holo. Di sisi samping kita berikan Siko Angel ya. Siko Angel ini fungsinya ketika sangkar nempel ya. Sebentar saya ambilkan contoh sangkarnya ya. Ketika kita buatkan sangkar seperti ini, nah ini posisi pintu, ini kan pintu nih, pintu ketika kita tempelkan, nah pintu sama sekali nggak ada celah, burung bisa terbang lewat samping ya. Ini sama sekali nggak ada celah, jadi ketika kita buka ya, burung masih aman. Nah, itu kenapa alasan kita selalu ngasih siku di depan, atau orang bilang kupingan ya, kupingan di depan. Fungsinya ini supaya celah-celah di sini tidak dimanfaatkan burung untuk terbang keluar sangkar ke alam bebas gitu ya. Oke, terima kasih atas partisipasinya yang sudah nonton YouTube Supri on Kicau ya. Jangan lupa like, subscribe-nya ya, syukur-syukur bisa bantu share ya. Nah, untuk sementara kita melayani wilayah Samarinda ya, wilayah Samarinda. Untuk luar kota mohon maaf kita belum bisa, tapi kalau misalkan bersedia untuk ongkir sendiri ya silahkan, kita akan bantu buatkan ya. Oke, terima kasih. Salam kicau mania, salam ngekpe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.